Kırıkkale Üniversitesi'nde 4. programımız oldu. Daha önce araştırdık var mı? Belki çoğunuz yenisiniz. 3 yıl önce gelmiştik. Bu programı Dağdelen Başkan sağ olsun davet ettiler. Kendisi Kırıkkale'nin ünlü mali müşavirlerinden sırasında programı düzenleme vesilesiyle Kırıkkale'nin yeni gelen belediye başkan adaylığı sürecinde Kırıkkale Üniversitesi öğrencileri Kırıkkale'nin sosyal hayatına entegrasyonu konusunda düşüncelerimizi anlatmışlar. Bu vesileyle bizi davet ettik. Sağ olsun. Şeref duyduk. Hoş geldiniz. Sağ olasınız. Şimdi programımıza genellikle tanışmakla başlıyoruz. Sizinle tanıştık. Sayılır. Yaşar Ateş söylerim adını. Dünya Liderlik Derneği Ulusal Başkanı. Dünya Liderlik Derneği'nin kurucu başkanlığından Şubat ayından ayrıldım. Şu anda Dünya Liderlik Derneği Başkanı, Kırıkkale Üniversitesi'nin o dönem Öğrenci Konseyi Başkanı Bilgehan Akkay. Tanıyan var mı? Bilgehan Akkay Başkanı. O yarın aynı zamanda üniversitede yüksek lisans yapıyor. Yaşar Ateşsoy Kayseri Develi doğumlu 1959 mesleği gazeteci. Var mı Kayseri? Yok. Banu Kayseri. Develi misin? Develisin bize. Soyadın ne? Bir kartın mı kartın sağ? Bir kartınlar var değil mi? Develi. Her yerde varız. Kayseri Develi'de liseyi bitirdikten sonra Çankırı'da eğitim enstitüsü öğretmen okulu ama hiç öğretmenlik yaptım. Gazetecilik, 37. yıl bu sene. Gazetecilik mesleğimin 17 yılını Başbakanlıkta basın müşaviri olarak. Başbakanlık basın müşavirinden 2009 yılında kendi isteğiyle emekli oldum. Emekliliğimden bu yana üniversitede liderlik eğitimleri yapıyorum. Üniversitede, kurumlarda, liselerde. Şu ana kadar 72.000 öğrenci var üniversitelerde liderlik öğretiyoruz. Facebook'tan ekliyorsunuz. Yaşar Ateşsoy'u Facebook'tan ekliyorsunuz. 508.000 takipçi var. Kampanyaya katılıyorsunuz. Oradan takip edebilirsiniz. Neden bunu öneriyorum? Çünkü oradan akşam saat 11'den 2'ye kadar öğrencilerimizle motivasyon çalışması, istek, öneri ve şikayetleriyle alakalı değerlendirmeler yapıyoruz. Şikayetleri dinliyoruz. Yani kız arkadaşlarıyla, erkek arkadaşlarıyla, anne babalarıyla dolu problemler oluyor. Niye bunu söyledim? Yani Ankara'da doğru müzik öğretmeyi bilmiyorum. Son sınıf olanlar, okulumuz son sınıf. Teknik yeter, 2 yıl. Az önce Müge vardı orada. Ne var? Müsaadeklikte yoklamada yok yazılmadı. Şimdi yüksekokul öğrencileri, kaç yüksekokul öğrencileri sizi tebrik ediyorum. Yüksekokul öğrencileri, ayıptır söylemesi yüksekokulda okuyoruz diye küçümseniyorlar. Hayır, Avrupa'ya ayağa kalkan, Almanya'yı dünya şampiyonu yapan, Japonya'yı dünya şampiyonu yapan meslek yok. Meslek lisede de meslek yok. Bunu biliyorsunuz. Bugün öğrendiniz. Şimdi bir saatlik program içerisinde sizinle mezuniyetinizden sonra atılacağınız hayatta hayatın bileğini nasıl bükeceğinize dair yöntemler yapıyoruz. Neden? Bunun adı 21. yüzyıl. 21. yüzyılın özellikleri bizim doğup büyüdüğümüz yüzyılın özellikleri hiç benzemiyor. Bu itibarla bu yüzyılı anlarsanız 21. yüzyılın önünüze çıkartacağı imkanları, fırsatları, engelleri
doğru tanırsanız, doğru anlarsanız hayatın bileğini bükmeyi başarırsınız. Eğer doğru anlamaz, umursamazsanız hayat sizin belinizi, boynunuzu birbirinizin önünde bükecek. Gerçi ya ırgat olacaksınız, ya hayatınızın patronu olacaksınız. Tercih sizin. Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'nde hayvanat bahçesine giden oldu mu? Ha. Oraya bir arslan getirmişler. Arslana sabahleyin görevli kahvaltıya muz getirmiş. Kahvaltı. Arslan bakmış, ya bunlar beni tanımadı galiba. Öyleyim, elma armut getirmişler böyle. Yani de beni yine tanımadı. Akşam hayvanlar getirmişler. Herhalde benim arslan olduğumu fark ettim. Ertesi gün yine sabah, öğlen, akşam meyve. Ertesi gün yine 3-4 gün önce arslan açlıktan sıkıyor olmuş. Yakalamış, bırakılmış bir arkadaş. Farkındaysın, ben arslan ve bunları yiyemem. Ette beslenirim. Görevli şöyle bakmış, ya affedersin. Personel kayıt defterini açmış. Bakmış, ya demiş, bizim arslan kadrosu dolu olduğu için seni maymun kadrosunda istihdam ediyormuş. Dolayısıyla maymunların yiyeceklerini yiyeceksin. Demem şu, eğer arslansanız, arslanınızı fark edeceksiniz ve kendi kadronuza alacaksınız. Yoksa sizin maymun kadrosunu ele verecekler. İlk öğretim okullarımız Anadolu liselerine hazırlık kursuna döndü. Liselerimiz üniversiteye hazırlık kursuna döndü. Üniversitelerimiz KPSS hazırlık kurslarına döndü. Gerçi onu da hazırlanıyor. KPSS hazırlık dershanelere gidiyoruz. Arkadaşlar, hayata hazırlık diye bir süreç başladı. Biliyorsunuz henüz yağmur yağmıyor. Tufanda kopmamıştı. Adamlar dedik ki bu azıp sapıtan insanlığı, topluluğu helak edeceğim. Sen bir gemi yap, sana inananlar gemide kurtuluş edecekler. Diğerleri tufanda helak oldu. Hazreti Nuh Peygamber, ben gemi yapmayı bilmiyorum. O zaman ona bir model verin. Arkadaşlar bu model çok önemli. Rol modeli dediğiniz, başarı için rol modeli dediğiniz, yapmak istediğiniz başarı işler için rol modeli çok önemli. Ona bir model verdi. Tavuk anatomik yapısını örnek gösterdi. Ona uygun bir gemi yaptı. Yağmur yağmaya başladı. Tufan korktu. Sular yükselince gemi suyun üstünde kaldı. Şimdi siz diplomanızı alıp hayata atıldığınızda hayat kendine bir tufan atlayacaksınız. Şayet kendi geminiz hazır değilse başkalarının gemilerine otostop çektirmiyorlar. Ben hayat tecrübelerimden bahsediyorum. Başkalarının gemilerine otostop çektirmiyorlar. Siz mezun oluncaya kadar hayat 5 defa daha değişir. Ortam 5 defa daha değişir. Sağlık, ülken var mı? Sağlık, böyle kampüsü var. Orada ev ekonomisi öğretmenliği diye bir bölüm var. Onlar da öğretmişlerdi. Belki gibi 3. sınıf öğretim vardı ve bölüm kapatılmıştı. 3. sınıf öğretim diyor. Bölüm kapatılmış, bu bölümün mezunlarına Türkiye'nin ihtiyacı yok diye kapatmış. Öğrenci orayı tercih ettiğinde oradan mezun olunca neler yapacağına dair hayaller kuruyor. Ve değişiveriyor bak. Buradayken değişiveriyor hayat. Bunun için önünüzdeki hayatı çok iyi öğrenmeniz lazım. Mesela iş ve meslek danışmanlığı diye bir şey duydunuz mu? Duymadım. Bütün bölümlerin müracaatına açık bir iş ve meslek danışmanlığı diye bir bölüm, meslek oluşturdu. Biliyorsunuz. Bununla alakalı üniversitelerde bölüm yok. Ancak sosyal medya uzmanlığı diye bir alanda gelişirseniz bilgisayarda iş bulacaksınız. Çünkü artık sosyal medya uzmanlığı istiyorlar. Webmaster, web tasarımcısı, internet kullanıcısı falan değil. Artık bunu istiyorlar. Çok değişiyor, çok hızlı değişiyor. Türkiye'nin geçen yılki sosyal medya uzmanı ihtiyacı açığı 10.000'di.
Ve hiçbir üniversitede bunun bölümü açılmıyor. Şimdi sözü burasında sizlerden birkaç arkadaşı teker buraya alacağım. Ve hayat hedefiyle alakalı düşüncelerini söylemek istiyorum. Hayat hedefi. Hayatta neyi hedefliyorsun? Gel bakalım. Gel. Hayatta her şeyin bir ilki var. Bir abimiz olarak, bir tecrübeli büyüğümüz olarak. Ama ve fakat olumlu cümleden sonra bunları kullanmayalım lütfen. Neden? Ben Banu'yu seviyorum ama dedikten sonra o ilk cümle etkisizleşiyor. Ben yapabilirim ama dedikten sonra ilk cümle etkisizleşiyor. Yapamam diye başlıyor. Ben giderim, ben gelirim, ben başarırım ama dediğiniz zaman, fakat dediğiniz zaman ilk cümleyi etkisizleştiriyor hafızada. Anlatabildim mi? Bak Banu gelemedi. Geldi. Neden? Gelmeyi istiyordu. Bir ilk Banu. Hayatta her şeyin bir ilki vardır. El süpürmenin bile bir acemiliği vardır. Deneyimlerimden biliyorum. Evet Banu. Ama soracağım. Ama dediniz. Ve yarışmayı kaybettiniz. Şimdi formül şu. Önce Banu kendisini tanıtıyor. Kısaca kendisini tanıtıyor. Babası ne iş yapıyor, annesi ne iş yapıyor, kaç kardeş, efendim bu okula nereden geldi, onları anlatıyor. Sonra hayatta nerede olmak istiyor. Evet Banu. Adım Banu Kartı. Banu Kartı. Kayseriliyim. Ankara'da. Develi. Evet. Develi değil mi ayrı, Kayseri değil mi ayrı? Evet. Ama Ankara'dan üniversiteye gidiyorum. Babam kurt temizleme, annem ev hanımı. Kardeşler ne yapıyor? Abi ne iş yapıyor? Abim yok, ablam var. Bir kardeşim. Eyvah abisi yok. Hı. Evet. Ne okuyorsun şimdi? Bilgisayar kullanımında okuyorum. İkinci sınıfta. Evet. İkinci sınıfım. Bu sene mezun gideceğim. Nereye? Ankara'ya. Ama nereye gideceksin? Hayatta hedefin ne? Şimdi Banu 2013 yılı merhaba, hoş geldin. Banu, bir dakika var. 2013 yılı Kasım ayında Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı okuyor. 2013 yılı. Peki 2020'de nerede? 2020'de neredeyiz? Evet. Nerede olmayı düşünüyorsun? Nerede olmayı düşünüyorum? 4 yıllardan olmayı düşünüyorum. Lisans tamamlayacaksın. Nerede? Yine bir düşünüyorum. Evet. Ondan sonra polislik istiyorum. Ha, hayatta polislik mesleğine mi girmek istiyorsun? Tamam. 2000 kaç yılında polislik mesleğine intikal ediyorsun? İntisap diyor. Evet. Mesela 2 yıl daha okudun, lisans tamamladın. 2015, 2016, 2020, 2018 yılında hangi polis okulunda okuyacaksın? Tercihlerimde birisi gelir. Mesela vardır. Ben daha çok burayı çok istiyorum. Bunlar çok önemli ayrıntılar. Mesela adınız ne efendim? Meltem Hanım, sol ayağınızın topuğunu hissediyor musunuz şu anda? Sol ayağınızın topuğunu şu anda. Şu anda. Yok. Hiç basmadığım için çok fazla Sağ ayağınızın topuğunu hissediyor musunuz? Orayı da basmadım. Ucundayım şu an. Şimdi insan koşmayınca ayağının farkına varmaz. Söyleyince sol ayağının topuğu olduğunu Meltem Hanım hissetmeye başladı. Yani ayrıntılar, burada ayrıntı gözüküyor. Ama sol ayağının topuğu hiç aklımda gelmeyen bir şeydi. Burada da Banu polis okulunu bitirdiğim zaman 4 yıllık bir akademik mezuniyetten sonra hangi ünvanla mezun olacağım diye hiç düşünmemiş bir ayrısı oldu. Memur galiba, öğrenmeyi düşünmedim lazım. Şimdi 2018 yılında polis memurusun. Daha sonra kariyer yapmayı düşünüyor musun polis teşkilatında? Emniyet müdürlüğü. Emniyet.
İşte Kırıkkale'ye emniyet müdürü olarak gelmeyi hayal ettiğini anlıyoruz. Doğru mu? Nerede düşünüyorsunuz? Öyle bir şey. Büyükşehir Emniyet Müdürlüğü düşünüyor. Nerede? Bakın işte arkadaşlar, şimdi bunu neden önemsiyoruz? Artık rakipleriniz, okul arkadaşlarınız, sokak arkadaşlarınız, mahalle arkadaşlarınız ya da sizinle aynı okulu Isparta Süleyman Demirel'de okuyan bir yabancı 300 doktorluk geldi değil mi? 300 doktor geldi. İşiniz zor sizin, rakipleriniz küresel boyutta. O zaman onlar hayata nasıl hazırlanıyorsa siz de öyle hazırlanmazsanız sizi bileğiniz tutacaklar. Tercih sizin. Rakipleriniz çoğalıyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. Başka yere ulaşalım sizinle. Gel. Ne olur beni davet ettiğini düşünüyorsunuz ama. Özgüvenliğine kendinizi hangi alanda liderlik yaparak hayatın dilini izleyeceğinize kendinizi tanıyarak karar. Kendinizi özgüven bu. Kendini tanımayan kendisine güvenemiyor. Kendinizi tanırsanız kendinize güvenirsiniz. Tanımadığınızda güvenmiyorsunuz. Evet, hoş geldiniz. Kulağa bak. Evet. Teyza Toplum. Evet, yarışmaya lazım. Testlerine. Sağlık Hizmetleri Meslek Yurdu, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Diyetisyen bölümü. Evet. Diyelim. Birinci dersinde Kayseri'de mi diyetisyen? Evet. Neden diyetisyen? Arkadaşlar, eğer akademisyenlik düşünen varsa, ısrarla söylüyorum. Başbakanımız, Sayın Başbakanımız, Türkiye'nin önümüzdeki 50 yılı, dünyanın 500 yılı sonra gördüm. Bu gezerek sizin neslinde ihbar ediyoruz. Hazırlık yaparken üniversiteleri düşünenleri, lütfen belirler, üniversiteler çok belirleyici olacak. Bir şekilde, mesela Açık Öğretim Üniversitesi, ikinci üniversite sınavsız, ikinci üniversite okuyan var. Böyle kurnazlar var mı? Birçok üniversite arkadaşları birbirine haber vermeden gizlice ikinci üniversite okuyorlar. Açık Öğretim Anadolu Üniversitesi sınavsız ikinci üniversite açmış. Üniversitede okuyorsunuz, okurken Ekim ayında sınavsız kayıt yaptırıyorsunuz, dediğiniz bölüme kayıt yaptırıyorsunuz ve sessizce ikinci üniversite okuyorsunuz. Mesela tavsiye ediyorum, ısrarla tavsiye ediyorum. Halkla ilişkiler okuyor. Her yerde, her meslekte halkla ilişkiler istiyorlar. Halkla ilişkiler istiyorlar. İletişim okuyor. Her yerde iletişim istiyorlar. Ya da hayalinizde hobiniz varsa, hobinize ilişkin bir meslek bir şey okulu okursunuz. Ya da fakülte okursunuz orada. Geçen seneye kadar 2 yıllık okuma şansınız vardı. Bu yıldan itibaren, Ekim ayından itibaren yeni bir açılım geliştirdiler. 4 yıllıkta okuyabiliyorsunuz ikinci üniversiteyi. Sessiz sedasız 2 tane yüksek okul bitenler var. Bunlar birbirine söylemiyor. Aynı yurtta kalıyorlar, birbirine söylemiyorlar. Sessiz sedasız bak, rekabet böyle bir şey. Okuyorlar, tavsiye ederim, sınavsız, mezun olsanız da okuyabiliyorsunuz. Açık Öğretim Fakültesini bitirip orada doçentlik yapan öğrencilerim var. Açık Öğretim orada yapıyor. Anadolu Üniversitesi'nde doçentlik yapan çocuklarımız var. Neden? Açık Öğretim Fakültesi ne? Üstü açık, çadır üniversitesi zannediyorlar. Halbuki her yaştan herkese açık bir eğitim. Mükemmel bir eğitim. Teşekkür çok teşekkür ederim. Tesadüf diye. Puan tuttuğum. Evet. Yani bir bölümde. Şöyle oluyor. Biz çocukken de yapardık, siz de çocukken yapmışsınızdır. Bayram harçlığını bozuk parayla elinize aldığınızda bakkal amcaya koşup, bakkal amca buna ne ediyor diye sordunuz değil mi? Şimdi öyle hale getirdiler ki gelen puanlara, acaba bu puanların hangi okulu uyar? Halbuki bütün üniversitelerde gördüm %65 istemediği okulu. İstemediği halde okulu.
Genellikle kızlar evine uzak okulda okumak istiyor. Aileden uzak okulda okumak. Genellikle kızlar. Bizim küçük oğlumuz da evimizin 15 metre ötesinde Top Üniversitesi var. Gitti İstanbul'da okuyor. Evden uzak olsun diye. Öyle yani. Cins bilirsiniz. Ne olacaksın büyüyünce? İşte büyüyünce şöyle 2 sene sonra falan inşallah mezun olursam ikinci üniversite. Olursan ne demek olacaksın zaten? Biraz zor bir bölüm o yüzden. Neden ya? Biraz karışık. Nasıl karışık? Mustafa Bey karışık mı arkadaşlar? Barbara ile hayat nerede? Çok bayılmadım. Arabistan'da, Arap ülkelerinde şu kadar ülkeler Arapça konuşuyor. Şimdi öyle bir şansınız olmayınca. Yani bu kadar. Bakın arkadaşlar, size bir şey okuyacağım. Gerçekten o kadar güzel. Delikanlı 17 yaşında. Bak 17 yaşında. Kaç kişi 17 yaşında? Kaç kişi? Siz 16-17. Bak delikanlı 17 yaşında 14 dil biliyor. Kapalı çarşıda topaç yapıyor, topaç. 14 dil biliyor. Dünya Bankası'nın CEO'su yöneticilerini almış, çocukla tanışmaya getirmiş, haber oldu. Bu çocuğun 14 dil bilmesini keşfettikleri için haber yapmıyorlar. Dünya Bankası gelmiş ya çocukla tanışmaya, onun için haber yapıyorlar. 14 dili nereden öğrenmiş? Konuşturdular çocuğu, konuşuyor, çok rahat konuşuyor. Bakın, çok mükemmel bir model o çocuk. Nasıl öğrenmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Hayır. İhtiyaç duymuş, karar vermiş. İhtiyacım var, öğrenmen gerekiyor demiş. İhtiyaç duymuş. İhtiyacınız varsa öğrenirsiniz. Akıllı bir tercih yapmışsın. Kaderin sana akıllı bir kısmet sunmuş. Önümüzdeki süreçte bu dil çok önemli olacak. Bu dil çok önemli olacak. Herkes İngilizce biliyor. İngilizce bir profesörün konferansını dinlemiştim geçen sene. Dil uzmanı. Diyor ki dünyada İngilizce dilinin eğitimi artık kesilmeli diyor. Çünkü kültürel farklılıkların zenginliğine zarar veriyor. Kültürel farklılık kalmıyor diyor. Kadın bununla ilgili mücadele başlatmış. İngilizce öğretiminin yaygınlaşmasının durdurulmasın diye. Çünkü buna ihtiyaç duyuyor. Tebrik ederim. Çok akıllı bir tercih yapmışsınız. 14 dil biliyor. Bayram önce Akdeniz Üniversitesi'ndeydim, Alanya'da. Kusura bakma. Yok. Tamam. Arapçada cevap verebilirsiniz. Bana tahsis ettikleri otelde bir hizmetli, temizlik yapan görevli kadın var. Programın sunuşunu işletme fakültesinden 2 kızımız yapıyor. Kızlarımıza sordum, ne iş? Yani burada olduğu gibi soruyoruz, hayaliniz, hedefiniz ne diye. New York'a gidip İngilizce öğreneceğiz. Boyken level'la gideceklermiş. Halbuki o gün Amerika'da iflas etmişti devlet, 2 milyon kişi işten çıkartmışlardı. Dükkanı kapatmışlardı. Sana nereden iş bulup da verecekler onlar diye sordum. Yani orada Amerika'da işsizlik had safhada. Size bir şey söyleyeceğim. Bakın size de soruyorum. O otelde o bulaşık hizmetlerine bakan, temizlik hizmetlerine bakan kadın ilkokul TET ya da ortaokul mezunu. Yani ortaokul TET ya da ilkokul mezunu. Tamam mı? Masada Alman turistler var, Rus turistler var. Alman turistler de cüdür Almanca konuşuyor. Rus turistler de cüdür Rusça konuşuyor. Bana da diyor ki, hocam ağzının tadı yok, ne versen yiyor bunlar. Türkçe konuşuyor. Nasıl öğrenmiş? İhtiyaç hissetmiş, karar vermiş. Şimdi sen üniversiteyi kazanacaksın, bu bölümü kazanacaksın ve o kadının başardığını başarmayacak. Mümkün mü? Tabii ki mümkün değil. Kişinin kendisine bitiyor olay. Yani ben şu anda hani istemediğim için değil, daha çok işime gelmediği için açıkçası derslere yoğunlaşmıyorum. Ne için? Yani her gencin başına gelen bir olay. Ne istiyordun? Ne istiyordum?
Ben 7 senedir resimle uğraşıyorum. Güzel sanatlara gitmek istiyordum. Tamam. Gidemedim. Tamam. Yine gidersin. Gideceğim işte. Burayı bitirdikten sonra oraya gideceğim. Yani mükemmel bir dil öğreniyorsun. Biz onun devamında getirmek için çabalayacağız işte. Bu çok işine yarıyor. Pek iştahsız gördüm ya. Ya biraz soğuttular açıkçası. Ama ben sıktığımı tahmin ediyorum. Evet. Ben bayağı bir Hindistan'ın böyle ince çalıştım. Ya örnek gösteriyorum. Ortaokul mezunu. Ve Arap ülkelerinde parmak kadar çocuklar konuşuyor ya. Kocaman bir yani genç. Başaracağını tahmin ediyorum. Güzel sanatlar düşünüyor. Annesi tercih geldiğinde Mersin'de demiş ki benim kızım biyoloji okuyacak. Şimdi biyoloji, hep biyoloji. Annesi Kırıkkale Üniversitesi biyoloji okuyor. Okurken ikinci sınavında bunu almış, o da güzel sanatlar istiyor. Hayali güzel sanatlar olmuş. İkinci sınava geldiğinde psikolojik rahatsızlığı başlayınca annesi demiş ki ne olur kızım, ne olur hastalanma sen de. Bırak okulu bırakmış, tekrar üniversite sınavına girmiş. Üniversite sınav tercihinde kızım istediği yeri yazmış. Annesi gizlice. Biyoloji. Üniversitesi biyoloji. Evet Sayın Başkan, güzel bir işleyiş oldu burada izliyoruz. Halime devam ediyor program. Evet, teşekkür ederim. Konu hakkında bize bir bilgi verir misiniz? Teşekkür ederim İbrahim Bey. Şimdi burada Yaşar Ateşsoy'u Kırıkkale'ye davet ettik. Buradaki maksadımız şu idi. Şimdi hepimiz diyoruz ki Kırıkkale Üniversitesi'ni, öğrenciyi Kırıkkale ile bütünleştirmek gibi bir söylem var. Ama Kırıkkale'de öğrenci ne istiyor? Niçin Kırıkkale'ye gelmiyor? Niçin Kırıkkale'de vakit geçirmiyor? Niçin kaynaşmıyor? Bunları da bir ana kaynağından öğrenmek lazım. Bugün söyleşinin ana maksadı bu bizim açımızdan. Dolayısıyla öğrenci arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz. Kırıkkale'de ne istiyorlar? Kırıkkale ile ilgili düşünceleri ne? Çünkü her biri farklı bir ilden, farklı bir kültürden geliyor. Bu büyük bir kültürel bir paylaşım. Dolayısıyla Kırıkkale'ye ne katabilirler? Kırıkkale'nin sosyal yaşantısına, yaşantısına ne katabilirler? Bunları bir konuşmak istiyoruz. Onları Kırıkkale'de, çünkü ben de öğrencilik yaptım. Konya'da üniversite okudum. Hala Konya benim için çok özel bir şehirdir. O günler çok özel çünkü insanların öğrencilikle ilgili yaşadığı günler çok özel. Dolayısıyla biz de burada bu öğrenci arkadaşlarımızı Kırıkkale'de yaşadığı yılları çok özel yıllar olmasını istiyoruz. Öyle çok acı verici bir şey İbrahim Bey. Bu Kırıkkale Üniversitesi'nde okuyor insan ve hiç Kırıkkale merkezine gelmemiş, mezun olmuş, Kırıkkale'den ayrılmış insanlar var. Bu öğrencinin ayıbı mı yoksa bizim ayıbımız? Şehir olarak bizim ayıbımız mı? Bir defa bunu biz Kırıkkaleliler olarak bunu bir tespit etmemiz lazım. Bu öncelik olarak bizim ayıbımız. Eğer bu çocuklar Kırıkkale'ye gelmiyorsa, burada vakit geçirmiyorsa, burada bu Kırıkkale'nin sosyal yaşamına bir entegre olmuyorsa bu bizim ayıbımız. Bu çocukları mutlaka ne yapıp edip Kırıkkale'ye entegre haline getirmemiz gerekir. Başkanım, Kırıkkale olarak biz mi geldik diyoruz? Tabii yani biz burada biz geleceğiz ve ondan sonra onları ikna ederek şehirle birlikte ortak bir alan olacak, ortak bir noktayı buluşturarak ne eksiğimiz varsa gidererek üniversiteyle şehri kaynaştıracağız. Bizim hedefimiz bu. Yani bunu söylüyoruz ama bununla alakalı hiçbir şey yapmıyoruz. Çocukları dinlememiz lazım. Ne istiyorlar? Niçin gelmiyorlar? Öğrenciyi tanımamız lazım. Tabii. Bugün de Yaşar Ateşsoy Dünya Liderlik Derneği Onursal Başkanı. Kendisi birçok üniversitede seminerler veren bir insan. Kendisinden rica ettik. Sağ olsun o da kırmadı, bizi geldi. Burada çocuklara da bir liderlik anlamında bir seminer oluyor. Seminerin akabinde ve içerisinde de Kırıkkale ile ilgili düşüncelerini alıyoruz. Bunları not ediyoruz. İnşallah Allah bize nasip ederse belediye önce aday, sonra da Allah nasip eder de Kırıkkale Belediye Başkanı olur isek mutlaka öğrenciler buradan edindiğimiz bunları biraz daha derinleştirerek analiz ederek Kırıkkale'de üniversiteyle şehri birleştireceğiz. Bir defa şu yanlıştan kurtulmamız lazım. Öğrenciyi para harcayan bir meta olarak görmemek lazım. Onların duyguları var, onların istekleri var, talepleri var. Bütün şehrinde olduğu gibi şehrindeki insanlarımızın olduğu gibi bunların
onların da duyguları var. Bunları tespit ederek, onları mutlu ederek bir şeyler yapmamız lazım. Bizim daha önce de arz ettiğim gibi bizim yöneticilik anlayışımız malum, biliyorsunuz İbrahim Bey. Biz şehirle konuşarak, istişare ederek, ortak bir akıllı doğruyu bularak uygulayacağız. Bugün de bunun belki daha ön adımları diyelim. Burada da konuşacağız, öğreneceğiz. Arkadaşlarımızın ve tabii edeceğiz. Biz de arkadaşlarla yaparak nasip olursa, Allah bize bu görevi bahşederse, şehirle üniversite kaynaşmasına ilgili her türlü işleri yaparak ve inşallah bunu şehirle Kırıkkale Üniversitesi'ni bütünleştireceğiz. Yani bugünkü şeyimiz bu, hedefimiz bu, maksadımız bu. Arkadaşlarımızla tanışmak, kaynaşmak, onların duygularını almak, fikirlerini almak. Bu almış olduğumuz fikirlerle birlikte de Allah nasip ederse Devam edecek Sayın Başkanım. İnşallah edecek tabii. Biraz program devam edecek. Bu uygulamaya başladık. Biz İbrahim Bey sadece bazı şeyleri laf olsun diye söylemek istemiyoruz. Uygulayacağız. Bunu da göstereceğiz. Bunu tabii sizler aracılığıyla paylaşıyoruz. Bugün de programımıza katıldınız. Size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İnşallah iyi olacak İbrahim Bey. Güzel şeyler olacak diyorsun. İnşallah ümit ediyoruz. Allah nasip ederse Kırıkkale'ye hizmet edeceğiz. Şeyimiz o, niyetimiz bu, isteğimiz bu. Gerçekten Allah'ın rızasını kazanmak için bu şehre hizmet etmek istiyoruz. Biz başarılar diliyoruz. Sayın Başkanım. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Katıldığınız sağ olun. Çok teşekkür ederim İbrahim Bey. Sağ olun. Facebook açın. Tamam mı? Oradan öğretmenlikle ilgili düşüncelerinizi paylaşmanızı sağlayın. Facebook bir eğlence şekli. Ciddi söylüyoruz, tavsiye ederim. Hayallerinizi, düşüncelerinizi orada tanıtın gerçekten. Çok ihtiyaç var. Sizin ulaşmanız gereken, sizin ulaştığınız zaman ihtiyaç duyuyor, sizin bilgilerinize ihtiyaç duyan insanlara, öğrencilere başkaları ulaşıyor. Vakfı bence. Geçen Vakfı Kebir'de ortaokul öğrencileriyle sabah öğlenleyin lise öğrencileri, akşam öğleden sonra da bütün ilçedeki öğretmenlerle buluştuk. Bu ortaokul öğrencilerinin ne soruları geliyor? Sizi bekliyor. Ne zaman mezun olursun? İlk senem. Tamam. 4 sene öğretmenlik tahsil edeceksiniz. Geçen yıl ben part-time üniversitede ders verdim. Yaklaşık 2 yıl falan. Bu derste bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir dakikanızı alayım, hemen ayrıldım. Şimdi bir şey anlatmıştım ben derse ilk başladığımda. Biz de zaten toplumda yaşadığımızın farkında değiliz. Yaşadığımızın farkında değiliz. O yüzden de hatta işte intihar vakalarına bakıldığında insanlar yaşadığının farkında değil. Nasıl yaşadığımızın farkında, bir şey bazen insanı unutmayın da parmağını ip bağla falan bağlarlar, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bazen niye bağladığını unutuyoruz. Şimdi burada da insanlar esasen Allah-u Teala böyle 5 tane parmak vermiş. Bu insanlara bir şeyleri hatırlatıyor, tamam mı arkadaşlar? Mesela şu bir tanesi, şu küçük parmak, kendiniz hatırlayın. Kendinizi hatırlayın. Ya ben yaşıyorum, işte öğrenciyim, işte mali müşavirim, esnafım. Tamam mı? Bu sizi hatırlasın, neyse. Şu da ne parmağı arkadaşlar? Yüzük parmağı değil mi? Bu yüzük parmağı da arkadaşlar işte evliyseniz eşinizi, işte nişanlıysanız nişanlınızı, varsa güzel birisi. Ondan sonra o da onu hatırlayın. Veya işte neyse sizin için özeli hatırlayın. Şu ortak parmağınız da arkadaşlar annenizi, babanızı, ailenizi hatırlatsın size. Yani o değil mi? Biraz önce Yaşar abi dedi ya, insan hani böyle unutamıyor. Değil mi? Yani eve gidince, girene kadar uyuyamıyoruz falan diyor. Sizi düşünen birileri olduğunu hatırlayın orta parmağında. Bu da işaret parmağı arkadaşlar. İşaret parmağı dünyada hepimizin hayatında önemli şeyler var. Liderler var. Benim arkadaşlar, benim liderim peygamberim. Yani herkesin farklı lider olabilir, herkesin örnek insanı olabilir. Benim için de şey önemli. Peygamberimiz önemli. Benim liderim de odur. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sizden rica ediyorum. Lütfen şu parmaklarınızı kaldırın. Bir açar mısınız ellerinizi? Tamam mı arkadaşlar? Şu baş parmağı kapatın lütfen. Kapatın. Şu 4 parmak bir işe yarıyor mu arkadaşlar? Fonksiyonel kullanamıyorsunuz bu 4 parmağı, değil mi? Hiçbir yer olacak. İşte hepsine fonksiyonellik kazandıran ne arkadaşlar? Baş parmak. İşte baş parmakları Rabbim. Hiç bunu unutmamamız gereken, belki şu 4'ünü unutacağız ama hiç unutmamamız gereken de bu baş parmağımız arkadaşlar. Böyle bizim ne olduğumuzu, nerede olduğumuzu elimize baktığımız zaman hatırlamamız lazım. Bizim de zaman zaman ne yapacağız arkadaşlar? Elimize alacağız.
Şöyle bakacağız, bir kendimize bakacağız, sevdiğimize bakacağız, ailemize bakacağız, rehberimize bakacağız. Ama hepsine anlam katan, hepsine fonksiyonellik katan baş parmağımıza, dolayısıyla bizi yaratan, bu kainatı, bu mükemmelatı yöneten Rabbimizi hiç unutmayacağız arkadaşlar. O zaman hayatta muvaffak oluruz. Gideceğimiz yere ne yaparız arkadaşlar? Sorusuz, problemsiz gideriz diye düşünüyorum. Üstadın yanında kusura bakmayın. İnşallah daha güzel, daha böyle Yaşar abi daha geniş katılımda inşallah toplantı organize etmek istiyoruz. Bugün böyle bir test sürüşü oldu. Arkadaşlara da böyle katılımlar için de çok teşekkür inşallah. Size katıldığınız için çok teşekkür ederim. Yaşar abi buraya geldiniz. Destek oldun. Şeref verdiniz. Çok teşekkür ederiz abi. Sağ olasın. Şey diyor, ne diyordu? Hadi gidin galiba falan diyor.